Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja 1 tarík Októbar 2024, aijja Mongolbar. Allah cúkuriya bade onor cúkuriya. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media Anchor, dec bidecót asé de Rohingya bái boin bekkúnore Arkan Times team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Allaye bekkúnore hefazot rakók. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, ekkán Rohingya musolmanolla de Bangladecor hókumotolla, pablikolla ekkán beci kúcir hóbor. ASEAN decór sóddar hísafe aiyédde 2025-or bútore zimma loiyóna ham gorí zaibou de, zibá Malaysiar hókumotor noiya Prime Minister, Malaysiar hókumotor Prime Minister Mister Anwar Ibrahim aiyédde Októbaror 4 taríkot Bangladecor rajdán Dhakar modde sófor goríbar asé buliyó Malaysiar hókumotor Foreign Ministry de Bangladecor hókumotor Foreign Ministry torfóttun confirm clear gorí diyé, elan goijjé. Alhamdulillah, yián ekkán beci kúcir hotá. Alhamdulillah, Bangladecor hókumotor toitte Prime Minister Doctor Muhammad Yunus de Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim loi mocora gorí Rohingyar maflar de Bangladecor bútore soledde ferecanir maflare hól gorí zaibar asé buliyó hoiyé. ASEAN decór sóddar hísafe Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun zimma loi zaibou de, yiánor fúañtiyóna ar Bangladecót sófor goríbou de híbar modde sairgán maflar uore mocora gorí zaibar asé de, héçe bútore foóila cúrut zibá niki Myanmar ethnic Rohingya minority Bormar hókumotor Arkan State ottún genocide hái Bangladecót foóñsai de héndilla Rohingyar maflar uore mocora gorí zaibou de, yiánor fúañtiyóna héndilla Bangladecót de Malaysiar bútore decóre torkir sáte héndilla ham gorí de héndilla becabeci bútoijja ham ókkol gorí zaibou de, yiánor fúañtiyóna hás gorí duní decór bútore taallukot rakí mozlum Rohingyar maflare ASEAN loi miliyóna Bormar bútore soledde maflareyó ASEAN decór sóddar hísafe zimma loi Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun hól gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Aró fúañtiyóna ASEAN decór sóddar hísafe zimma loibou de híbar modde Bormar Rohingyar edde héndilla atarafot decór bútore ferecani soledde yiánor edde héndilla UNGA r boithókot mocora goijjé de híbar moddeyó Malaysiar torfóttuno Bormar maflare hól gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Alhamdulillah, beci cúkuriya gorír Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim Bangladecót sófor goríbou de ibát Rohingyar mafla hól gorí zaibou de yiánor uore. Aró héndilla Rohingya daitor murubbi ókkolottún Malaysiar hókumotor hañsé dorhás gorá foribó uánor uore, ziín niki Malaysiar bútore bon asé, héndilla Arkanor bútore zulum hádde Rohingya de Bangladecót fori asé de mafla iínor uore Malaysiaye zimma loibou de híbar modde hól gorí zaibou de yiánor fúañtiyóna. Cúkuriya, héndilla dec bidecót asé de Arkan Times hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, onora bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí onorar bái Muhammad Sharif, Arkan Times Media.